المسلمون قادمين، نرفع الرايات سوف يعلمون أننا نحن المسلمون قادمون. الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. نبعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أبدا، إنا كبرق في السماء كبرق أزرق يسبي العيون، بأسه حل بكفر إننا منتصرون. مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون، بأسه حل بكفر إننا منتصرون. إننا منتصرون. لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى. لن ننطفي أبدا، لن ننتهي أبدا، إنا كبرق في السماء جاءنا فإلى الله وإلى الدين نذود Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa Alsen TV. Kembali lagi di acara tilawah dan kultum bersama saya Gembang dari kelas 8A. Untuk tilawah kali ini akan dibacakan juz 26 mulai dari surah Al-Ahqaf oleh Muhammad Irsyad Siddiq dari kelas 8C. Sudah siap ya dengan musa masing-masing? Oke, Kak Irsyad silakan dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita baca Quran Surah Al-Ahqaf juz 26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Walladzina kafaru amma unziru mu'ridun. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati tuni bi kitabim min qabli hadza aw asaratin min ilmin in kuntum shadiqin. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idza husyiran nasu kanu lahum a'da'aw wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadza sihrun mubin. Am yaquluna iftarah.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قدير ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهو يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين أولئك الذين حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاب وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مسوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون بما فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم مجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب وله وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقولون لك المخلفون من الأحراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنما أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لا تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولا تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأهديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا العذاب عذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Alhamdulillah, semoga menjadi kebaikan untuk yang membaca dan semua pemirsa Asen TV. Selanjutnya, mari kita simak kultum yang akan disampaikan oleh Ustadz Mikdad Nasrul Haq. Sekaligus menutup acara pagi hari ini, saya selaku pembaca acara undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Amma ba'du, qala ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alhamdulillah, yang pertama dan yang paling utama kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam atau pada hari yang ke-26 ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan ibadah saum kita, yang mana itu lebih dekat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga bisa meraih derajat takwa yang Allah berikan dalam melaksanakan ibadah. Kemudian yang berikutnya, semoga salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana beliaulah suri tauladan, contoh panutan, tuntunan bagi kita. Semoga kita bisa termasuk dalam golongan orang-orang atau dalam golongan hambanya, umatnya, senantiasa menjunjung tinggi ajaran. Baik para hadirin sekalian, di kesempatan kuliah subuh ini saya mencoba untuk menyampaikan tentang salah satu sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu i'tikaf. Baiknya sih mungkin i'tikaf ini disampaikan di hari ke-21, tapi ya tidak ada yang terlambat ya, karena kita masih ada waktu 5 atau 4 hari lagi sisa waktu Ramadan ini. Baik, para rekan-rekan sekalian, para hadirin pemirsa Asen TV yang budiman, kali ini kita akan membahas tentang i'tikaf. Jadi i'tikaf itu dalam menurut bahasa itu artinya berdiam diri, atau ada juga yang mengatakan mengurung diri secara bahasa ya. Pokoknya pada saat kita berdiam, kemudian kita ruangan atau pokoknya diam diri aja, itu sudah termasuk i'tikaf. Bahkan pernah belajar dulu, ada seorang guru mengatakan bahwa saat kita duduk di mobil kemudian kita berdiam diri nggak ngapa-ngapain, itu sudah i'tikaf menurut arti dalam bahasa. Namun kalau kita tarik pada makna istilah, itu makna fikih, i'tikaf itu adalah kita berdiam diri di dalam masjid dengan tujuan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi tujuannya adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya mungkin kalau orang-orang musyrik itu ada istilah bertapa, dia berdiam diri dengan tujuan ya dia mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, dia dalam gua mengasingkan diri dari hiruk-pikuk manusia, tapi ini kita berdiam diri di masjid dengan tujuan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan timingnya atau waktunya itu dilakukan, atau waktu terbaik untuk i'tikaf itu adalah 10 hari bulan dari 10 hari akhir dari Ramadan. Itu adalah waktu yang terbaik. Nah, adapun i'tikaf ini itu pernah, jadi tidak hanya
tidak hanya dilakukan oleh umat Nabi Muhammad SAW. Tapi kalau kita mengkaji dari surat Al-Baqarah ayat 125, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'is sujud. Dan telah kami wahyukan kepada Ibrahim, kepada Ismail, antahiro, supaya mereka berdua mensucikan baitia, rumahku, artinya rumah Allah, itu maksud Masjidil Haram atau Ka'bah, dibersihkan untuk siapa? Yang pertama, lit-ta'ifin, bagi orang-orang yang tawaf. Yang kedua, wal 'akifina, dan bagi orang-orang yang beriktikaf, diam diri di masjid itu, di Ka'bah atau di Masjidil Haram itu, wal 'akifina, mereka berdiam diri untuk beribadah kepada Allah. War ruk'i, dan untuk orang-orang yang ruku, was sujud, dan untuk orang-orang yang sholat, artinya was sujud, dan untuk orang yang sholat sujud, artinya ruk'i sujud adalah dua gerakan yang terdapat di dalam sholat. Nah, di zaman Nabi Ibrahim saja menyinggung tentang i'tikaf. Jadi i'tikaf ini sudah dilaksanakan oleh umat-umat terdahulu. Ada juga dalam surat Al-Baqarah, itu lanjutan dari ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, ayat 187 disebutkan wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, dan janganlah kalian bergaul atau mencampuri mereka, maksudnya mereka itu adalah istri-istri kalian, wa antum aakifuna fil masajid, sedangkan kalian sedang beriktikaf di masjid. Ini artinya ada di zaman Nabi Muhammad SAW, ada sahabat yang beriktikaf. Ini artinya kata akifuna fil masajid itu merupakan sebuah kabar atau sebuah informasi ya. Di sini bukan perintah ya, tapi di sini hanya kalimat informasi, tapi menunjukkan bahwa itu pernah dilaksanakan oleh Nabi Muhammad beserta. Nah, adapun bagaimana kaifiat i'tikaf itu di para sahabat setelah Rasulullah SAW, mereka itu justru menambah semangat mereka, menambah kekuatan atau menambah mereka itu di 10 hari terakhir. Atau bisa jadi dikatakan mereka itu mempersiapkan hari-harinya di luar Ramadan, sehingga bagaimana mereka meninggalkan kesibukan bekerja, meninggalkan kesibukan hal-hal yang lain yang bersifat duniawi, karena bisa saja mereka itu sudah mengumpulkan biaya hidup mereka untuk di 10 hari terakhir. Karena biasanya yang terjadi di umumnya di zaman kita pada sekarang ini, itu kalau mungkin dulu sebelum zaman COVID itu pasar-pasar itu ramainya itu di akhir-akhir bulan Ramadan, banyak diskon dan sebagainya. Mungkin sekarang lebih ke di 10 hari terakhir itu banyak flash deal, mungkin ya belanja-belanja online yang membuat kita tuh tangan kita tidak berhenti berselancar untuk berbelanja online. Oke, kita skip masalah itu, tapi yang jelas bagaimana kita bisa memfokuskan diri untuk bisa beriktikaf. Kalau mungkin ya dalam kondisi masjid yang tidak memungkinkan, maka kita niatkan dalam hati, karena kita tidak bisa di masjid, kita iktikaf di rumah karena dalam kondisi yang pandemi. Kalaupun kita lingkungan kita memungkinkan untuk melaksanakan iktikaf, maka jangan ragu dan jangan lagi berpikir hal-hal yang sifatnya sia-sia, maka kita disunahkan untuk melaksanakan. Karena Rasulullah SAW itu beliau setelah hidupnya, setelah diam di Madinah, Rasulullah SAW selalu melaksanakan i'tikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan sampai akhir hayatnya. Kemudian dilanjutkan oleh keluarganya, yaitu istri-istrinya, mereka semua melaksanakan.
Ya, ini apa yang dilakukan di dalam masjid itu, ya, beribadah kepada Allah, berzikir, sholat, kemudian membaca Al-Quran, atau menyibukkan diri dengan hal-hal yang bersifat eh, ibadah, menyibukkan dengan hal yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita menuju masjid sudah menyiapkan diri, tapi kita mungkin terlenakan karena kita bawa HP, kita terlenakan dengan bermain berselancar di dunia maya, kita buka aplikasi-aplikasi sosial media, kemudian dari itu bisa mengurangi kehusuan kita. Ya, karena ya kalau misalkan di dalam HP itu aplikasinya Al-Quran, kita baca Al-Quran dari HP, ya itu bagus. Tapi kalau aplikasi-aplikasi yang lain, atau mungkin kita udah itikaf, udah menuju masjid, kemudian kita selfie, kemudian kita sebar di sosial media, ya itu bisa jadi mengurangi pahala ibadah kita, karena suatu yang sifatnya ibadah, maka cukuplah itu menjadi rahasia antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala, atau ketika itu amalan yang bersifatnya amalan keluarga, maka jadikanlah itu rahasia keluarga kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu diumbar di media sosial, ya. Karena itu bisa mengundang setan-setan, hal-hal yang menyebabkan kita riya, kita ingin di komen oleh orang-orang yang melihat. Ya. Maka oleh karena itu, ketika kita memiliki niat untuk beribadah kepada Allah, maka jadikanlah itu sebuah kebaikan rahasia antara kita dan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan hal itu bisa membersihkan hati kita, ya. Karena ketika sesuatu itu tidak diketahui oleh orang, itu bisa menunjang kita untuk bersikap lebih ikhlas, lebih murni dalam ibadah kepada Allah. Tidak ada tujuan ingin dipuji, dilihat, memberikan komentar positif dan sebagainya. Jadi para hadirin sekalian dan sekalian, marilah kita manfaatkan momentum kita di 10 hari terakhir ini, atau dalam artian ini kita punya sisa waktu 5 atau 4 hari lagi. Ya, kita nggak tahu apakah malam Lailatul Qadar itu masih tersisa nanti di malam 27 atau di malam 29 atau pas sudah lewat. Kalau masih tersisa, maka jangan ragu-ragu. Man qoma Lailatul Qadri ghufir lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa yang berdiri melaksanakan menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan keimanan dan dengan mengharap dosa ampunan Allah Subhanahu wa taala, ghufir lahu ma taqaddama min dzambih, maka dia akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Nah itu, sekalian, marilah kita tanamkan semangat kita, tingkatkan gairah kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di sisa waktu Ramadan. Semoga itu kita bisa menjadi hamba yang bertakwa, hamba yang bersyukur padanya, sehingga kita tidak kehilangan momentum untuk beribadah kepada Allah, meraih keutamaan. Baik, demikian para hadirin sekalian, rekan-rekanku sekalian dan semua pemirsa ASENTV, semoga Allah Subhanahu wa taala inayah serta hidayahnya kepada kita selalu bisa beribadah. Afu minkum wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.